Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba bou nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru. Oyentenan bon tardi. Felis djarason tardi, awe tres di mart nos ta ei bek den un programa na Vos di Boneiru, Nos Bèrdat. Awe tardi tambe huntu ku nos ta señora Suzy Thodey, Suzy Thodey di di e komishon NUCAP. NUCAP ta e komishon ku nos a lanta aña pasá, komishon ehekutivo pa pone Boneiru bek riba lista di teritorionan sin propio gobernashon i Suzy ta di e partido di un Partido Revolucionario PRB, URB, Union Revolucion Boneriano. Suzy ta ten un par di biaha kaba ke mende pero nos ta sigui recorda nos ta kiko ta e meta, pasobra nos ta ei ku nos a uni e e partidonan ku no ta den no tin representashon den Konseho Insular pa join nos den e lucha pa bai riba e lista. Dikon? Pasobra riba e lista ainan bo ta haña bo Nashonnan Uní si bo ta den gobièrnu òf no den gobièrnu, ku Hulanda ke òf no Hulanda ke, ku gobièrnu di Boneiru ke no ke. Esei ta algu lo bai proteha pueblo di Boneiru en su totalidat. Ke men esei ta e trayektoria nos ta kanando, anto esei ta algu ku nos a logra stapnan grandi di kompletá un un investigashon internashonal na nivel di Nashonnan Uní ku lo bai wòrdu usá den temporada. Suzy, bon tardi, bon biní. Bon tardi, danki pa e invitashon James. Jesús i nos ta ei, awita nos ta start ku Bob Marley, e luna aki nos ta hasi quotesnan di Bob Marley. Bob Marley manera hopi hende sa òf konosí na mester reggae, pero Bob Marley tabata un di esunnan ku tabatin un un impakto tremendo riba konsientisashon di mester di Karibe i tambe otro partenan di mundu, pero Karibe Principalmente cu su manera cu la su manera di su musica cu la trece tabata a inspira y tambe motiva y yuda nos cu nos desaroyo caminda nos ta mira por yuda mira e cosnan canse manera nan ta. Exactamente. Si, anto Bob Marley ya un tiki di dje papia ki di nos a splica pa dje algun dato ta cu e tabata tempo cu e tabata hoben. Promé ku el a kuminsá kanta, e tabata pronostiká futuro di hende dor di lesa den nan man. Ke men di, ta un gran tiki spesial e ta fe hóben. Bob Marley tabatin kuater yu ku Rita Marley, ocho yu pafó di matrimonio. Tabatin tabatin yunan adoptá tambe. Bob Marley mes tabata skibi teksto di su kantikanan, e mes tabata kompositá su mes kantikanan. E tambe tabata un futbolista pashoná, si mi konosé mi tambe tabata esei. Na 1978 Bob Marley a risibí e medaya di pas di Nashonnan Uní, Medaya di Pas di Nashonnan Uní, na 1978. Na 1974, despues di su morto, Bob Marley a bai den Hall of Fame di Rock and Roll. E tambe ta un di esunnan famosonan ku a generá mas tantu sèn ku su diskonan despues di su morto. E ta un di esunnan ku a bende mas tantu disko. E tin e rèkòrt di mas tantu disko bendé tambe. Ta un kualke manera esaki ta, ta un el a nasi na Jamaica, anto ya e dianan nos sigui kombersá tiki tiki dje pasobra e ta un di esnan ku a inspirá hopi i tambe a hasi un impakto riba nos. Un dicho di dje chave ta, No gana mundu anto pèrdè bo alma. Sabiduria ta mihor ku plata i oro. Ripití, No gana mundu i pèrdè bo alma. Sabiduria ta mihó ku plata i oro. Bob Marley. Susie, ta nos ta kòmbersá un ratu. Nos ta kòmbersá un ratu riba riba lista di Nashonnan Uní. Anto ora bo ta riba lista di Nashonnan Uní, bo ta bai kai, òf mihó bisa bo ta artíkulo 73 di di Karta di Nashonnan Uní ta bai wòrdu enforsá òf wòrdu apliká òf ta bira un derecho di bo komo siudadano boneriano, mi a bisa boneriano pa nan komprondé, i ta bai bira un obligashon di e pais administrador. E pais administrador ta Hulanda. Si asina nos a yam'é, bo ka yam'é pais mama, tambe bon, pero mama tin obligashon. Anto e obligashon ei Ta tin un regla, tin un pa cumpli cune e yama articulo 73. Desei nos ta conversa un tiki over dje tarde articulo 73 y tambe henter su cosnan ke bay encera, Suzy. Si. Si, corecto. Awe nos tabata tin e izamento di bandera. Aha. Anto mi a haña asina tantu pregunta pasobra mi a bai live djis un pida kuartiku. Sí. Mi a haña asina tantu pregunta, anto ta p'esei ora ku mi di no, mi di splika pasobra nan ta puntra, hopi nan ta puntra okey, relist, relist. Mi skibi nan. Sí, sí, relist kiko eigenlijk ora ku nos yega ya? Kiko. Kiko awo? Kiko eigenlijk, kiko awo? Bon, okey, un bon pregunta. Sí, dor ku. Sí, esei e parti, vooral e ora ku ta riba e lista. Kiko awo? Pues kiko ta e benefisionan ku Boneiru tin pa ta riba e lista? Anto mi a splika nan ku eigenlijk ta un artíkulo tin ku por splika e artíkulo. Anto e mi di no, mi ta kere ku ta nesesario pa duna un splikashon di e artíkulo. Hopi bon, pasobra ta bèrdat. Sí, pasá paso masha e ta bon, nos ta bisa ban ban ban, pero ora ku nos yega ya kiko awo? Anto ya, tin diferente hende bo tin ku splika kos unu, dos, tin bia mas bia. Pues mi ta haña hopi great pa bai pasa dor esei. Hopi bon. Ya e ta tòg wèl algu mas kla. Naturalmente nos lo sigui pasa riba dje. Sí, pasobra e ta, e ta, e ta, e ta asina grandi, pero nos a bai, nos a bai keda kubri, kubri tera ku nos, e, e, nos e haña. Sí. E nan a bai realisá, komprondé òf kiko, ta un, ta un derecho ta, no? Derecho, kòrda bon, e ta un derecho ta. Sí, mi a bai djis tradusí e artíkulo 73. Hopi bon. E ta bisa ki nan miembronan di Nashonnan Uní ku a asumí e responsabilidat pa atministrá e teritorionan kaminda ku e hendenan ainda no a haña full propio gobernashon. Grado di, sí. Eksaktamente. Nan ta rekonosé E prinsipionan di e interesnan di e habitantenan di e teritorionan aki. Anto nan ta aseptá esaki komo un konfiansa sagrado i un obligashon pa promové te kaminda ku, dus all the way, den un sistema. pa den un sistema internashonal di pas i siguridat establesé dor di e Charter. E bienestar di e habitantenan di e teritorionan aki te na e partinan aki. Di e partinan ei nos tin sinku, nan ta A, B, C, D ku E. Mi a bai menshoná nan, pero promé k'esei, no, laga mi menshoná nan promé despues mi ta bai bèk. Nan ta e ta e promé ta bisa a pa sigurá e ku tur e rèspèt pa e kultura di e personanan konserní, nan polítika, nan ekonomia, sosial, avansenan edukashonal, nan pa nan wòrdu bon tratá i tambe protehá kontra abusunan. E parti aki mi ta haña hopi hopi importante. Bo ripitié, ripitié, ripitié. Pasobra ora bo ripitié no hay papel di rato ke men sini? Bon, bon. Pa sigurá ku tur e rèspèt pa tin rèspèt pa e kultura di e personanan korsení, dus e. Pueblo. Nan bisa wou ki Boneiru. E siudadanonan. Eksaktamente. Nan polítika. Laga mi djis bis'é mesora. Mihó mi bis'é mesora. Rèspèt pa e pa e kultura. Esaki ya kaba nos ta mira ku e ta un problema. Dikon? Nos por menshoná simpel fiestanan kultural, entre otro por ehèmpel San Juan, San Pedro. Mi ta di mes mi ta bin di Rincon. Sí. Manera promé es e selebrashonnan aki ta kompletamente bintikuater ora. E ta kuminsá fo'i e anochi promé ochor, e ta sigui te su ochor. Ta un parti di nos Un dia kultura kompleto. e Ke ta. manera ocho pa ocho. E kon Eksaktamente, straight bai. bintikuater ora, Sí. sí. Te esei ta e kos. Eksaktamente. Te esei ta e E kos. Te esei ta nan ta e. sí, nan ta Bebe, nan ta come, pasa aki, pasa allá, ta algo di nos cultura, e ta tin bien di parti educacional den dje, pasobra e hobennan ta siña toca e canticanan cultural, e canticanan Pa pasa e tin nan, cultura over. sí, Bo ta bo ta traspasa sa tra su conocemento, sí. traspasa cultura, custumber, norma, etcetera. Kico a pasa? Na momento cu nos a cay bou di dies, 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 a bini e asunto cu ta bisa si, geluidsoverlast. Pues cu no por tin zonido duro despues of cierto momento ke eseynan. Awor Pa nos. ken? Na Rincon? No, e ta. Geluid of na Rincon? No, e ta algemeen. Ke men di Of gewoon. e sonido wa wa wa. Si. Nos nos ta papia direct bij nan como nek over koki bon bon pasobra a me puntra hori manera Si. Ke men di nan bisa geluid overlast. Na Rincon? No, Paso, e lei a pasa hunto ku esei tokante pasobra promé nos no ta tin e. Nos no ta tin òf ya por ta e tabata te un sierto grado pero nos no tabata aplik'é òf tene kuenta kuné dikon pasobra nos tabata karga nos kultura na haltu. Bo a komprendé James? Dus nos ta toka mainta, mardugá, tur hende sa ku binti kuater ku binti ocho ta sa Pero kòm ku hende San Pedro Rincon tin. a toka pa Rincon. Sí. Ta hende Rincon a fiesta, ta hende Rincon tin a a bezig kuné. Kan overlast paske e zonina pa subi sero bin playa to. No. Pa pasobra e hendenan ku lo tin last mester na playa pasobra ta Rincon Sí, na fiestando. modo di bisa. Asina mi komprende hoy. Sí. Kiko a pasa? Mi ta kòrda e kos aki bon bon. Nos aña nos 2011 tabata ku un polis makamba. Nan ta bin kore rònt. Tabata tin un problema ku e kemen ku e kos ei pasobra pa komo net nos tabata dilanti di postkantoor bieu, Amstel Bar ei, den kaya ei, e kemen di ku ta tin mas o menos un mitar di sinku. No por tin, si, mitar di sinku madruga, si. E kiko e hasi na lantari bi sebe sebe? No, polisnan no, nan ta kore patruya. Si, nan ta kore patruya. E buska ko malu pasa, bo sa hasi ko malu? Si, pasobra normal ta nan ta kore patruya normal. Si, si, si. El a baha, e ta puntra nos, Ta kiko esaki? Nos a bis'é ku ya, nos ta tokando, ta San Juan. E manera di sí, pero mester tene kuenta, hendenan ki banda mester drumi. Di mes, ya, bo mes a komprendé James ku ora bo ta foi ocho or djanochi, tin tokamentu, e ta bai te ocho or djanochi, dus hendenan ta kambia warda. Un par ta bai drumi den mardugá nei pa otronan subi keseinan. Ke men di laga nos bisa mi a te warda di esunnan ku tabata bastante kansá tabata kabando. Awel e kos ei a bira un chaos ku e manera aki. Los a deal kuné. Nan a yama patruya, mi no a mi no sa mas kon e kos a bai paso tin un hende a asta bisa nan yama gezaghebber n'e momento ei. Papia ku gezaghebber paso e kos aki ta un kos di Rincon i sea ku dies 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 òf sin dies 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 nue no ta kit'é fo'i nos. Pero tabata e un promé biahi si. E manera ke mi a di ku nos no por ta tokando tantu hende, baliando, bochincha, alkohòl ta pasa bai bin, no por. Simplemente no por, paso nos ta gemeente di Hulanda, na Hulanda esaki no, anyway henter un un situashon. E a mes toma tur kos brua ke Esei tabata aña 2011, nunka mas mi ta lubida e kos ei, bo sa James, mi tambe ta den kaya, anto mi so ta bisa no mira aki no. Pero mi a gosa e hende di Rincon nei, James te awe mi ta gosa nan paso e hendenan ki si a keda para. Mi bisa no, e kos aki ta algo di nos e ta. Bosnan no por kit'é fo'i nos. Cualkier cuando boso pone un porta pariba ya laga boso pidi paspoort pa drenta Rincon nan kela pompa. Exactamente. Pero despues djei, si, despues djei mi no tin nada di keha ma ripara tambe entre otro cu bon ta haña bo cu Makamba nan so tabata bin patruya den Rincon mas. Pasobra prome bo ta haña nan asina no. E dia ei tin mas patruya bin. Anyway, el a calma si. Pero esaki ta un de ehempelnan. Con con nan bin ataca bo cultura. Exactamente. Anto ta tin cuenta di coronavirus pa bo bisa cu nos un por tabata e ora ei ni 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 nada di eseinan. Dus esaki ta un un parti cu e cultura cu. Mester wòrdu respetá ku aktualmente no ta awor aki dor di covid no tin diferente fiestanan òf kustumbernan keseinan kultural a kai na awa pero ya tòg si pasobra nos ta hendenan nos ta hendenan ta manera defunto Elmin Wiels a bisa riba nos ta kustumá ku nos gusta tin fiesta ora ken hasi aña diesdos or tin mariachi Tocamentu, fiestamentu, riba stupi, bo sa, tur djasabra mainta, labamento di paña, ta buta radio riba stupi pa radio toca duru, bisiñanan tur ta bin hunga den cura, bochincha, t'esey ta nos cultura. Bo no por bini bin pretende cu e cos ta un molester. Abo ta un molester pa nos, pasobra bo bin stroba nos den cos cu nos haña normal, ta bo ta e molester. Molester significa un cos cu a stroba un cos cu ta tey caba. Esey ta molester. Sí, nos cultura, nos custumber, nos norma y nos balornan. E parti di e politica tambe ta hopi importante pa motibo cu n'e alturanan aki bo ta haña cu Hulanda ta mete excuse, demasiado den nos politica. Hopi mas di loke cu nan ta supposed di mete. E no por, James. E cos aki, lastimamente, ya, mi tin cu miri mi Ah, bo bai e palabranan. parti politica awor, no? Si, mi ta Si, si, papia a nan, pasa, mi ta si, si, apina politi- mesora, si, si. si, si. Mi ta poco cauteloso con mi ta formula e, e palabranan, pa motibo cu mi ta bisa honestamente, James, cu un politico manera mi, si, e cos e hamas y nunca lo tabata posibel. Tanto. Mete mete di Hulanda asina aki. Dus esei ta e parti tambe ku ta hopi bon ku ora ku nos ta riba e lista ku Nashonnan Uní tin bista riba e metemente ei pa asina pasobra no ta nos so ta bisa e ora ei. Awor aki nos ta papiando pero por ta aki rato bo ta tende si pero Hulanda no ta mete Hulanda ta yuda no Hulanda ta metiendo Hulanda ta Oprimí nos polítikonan maske ku. Nan ke duna boka? Nan ke duna boka. Ame me yuda sa. Mester ke pa inge palabra den un boka? Sí. Inge palabra den un boka? Mi ta slash bisa ku nan mes tambe ke. I mi tin asta tin ku bisa ku ami no ta kere mes tampoko ku esaki ta bai por nada tampoko. Ami semper a bisa James, na momento ku bo ta oprimí un pueblo esnan ku ta responsabel sea a wòrdu pagá òf a wòrdu kumpra. Dus. E pa evita e, laga mi bis'é numa, e korupshonnan ki, e e falsifikashon di dokumentonan ki, e bagamonderianan ki, e inhustisianan ki den nos politika. Paso awor aki ta, ya, pueblo keda afó. E mester ta un tersera parti pero nos ta completamente pueblo ta completamente afo. Ta nan ta rule andil, Hulanda ta rule andil. Marioneta di Hulanda. Ora pueblo sinta mari sinta scucha radio kico nan a bisa, kico ta pasa, Si. si bo haci nada. Sin No. pensa cu eigenlijk ta abo bos ta conta. Anto nan por bisa nada tampoco. Sí, otro ora sí nos ta tende sí ta bos di pueblo ta bos di Dios. Ora ku elekshon yega, tin bos di pueblo. Si elekshon pasa, Ta yo bo no. yo, keda ketu si no bo ta pèrdè trabou. Sí. Keda ketu si no, kiko a pasa? Keda ketu si, Represaya, keda ata ketu. otro kos ei. Ora ora elekshon sí bo bos a konta. Bos di Dios, Sí. bos di biku, bisa tur sort di bos. Den nos- Fundamental, nan e Sí. sagrado, tur sort di palabra nan usa pa. Den nos politica tin hopi Increíble. represaya. Ami ta un kos Mes ami awe mi a tende ku ami no por kaba komprondé i mi tin ku bis'é. Mi a komprondé ku diputadonan a pasa vakuna. Ami pa mi e kos ei ta un redikules di marka mayó. Dikon? A duna un, na promé lugá a bisa bon kla ku e vakuna no ta obligatorio. Dikon bo ta obligá E diputadonan of e politiconan concerni pa nan si pase. Paso ami ta flui kere no James cu un hende gewoon riba su mes te ami te pasa vacuna. A bisa cu ta e hendenan di den cuido prome despues 60 plus nan. Diputadonan no ta den cuido ni nan no ta 60 plus. Dus kiko ta e e preshon riba e personanan ki pa dus ehèmpelnan asina aki bo ta mira klaramente ku e kos aki ta influensha di Hulanda. Paso di nos mes nos sa bon bon ku tin un un sekuensia pa pasa vakuna. Ta mesun kos ku ami tambe bira woki James ami ke bai pasa vakuna. Mi no por. Por ehempel, nan a pone, nan a draai ku di lan pa tras awoki, pa nan komprende e kos SOS, ora bo den un peliger, tin sierto reglanan pa bo pa sigura bida di hendenan. Nan a bisa mucha prome, hende grandi, hende muhé, etcetera. Den e, wak, mehor mi hasi, mi mi ta bai defende nan, mehor mi duna otro manera di pensa. Exacto. Un otro manera di pensa. So nos nos nan bisa si nos tin pensa asina ke bo tin tende, no. Trae di lan pa tra no. Awo, si bèrdat bo ke pa bo pueblo wòrdu yuda promé, aun bo tuma e promé. Bo di lana yuda esei oh. Supuestamente bo tin di laga e vacuna pa esnan cu mas mester di dje. Si, of no esei so. Abo tin yuda tur hende prome anto abo ta e ultimo. So ta abo ta e homu to, ta abo ta e homu di Boneiru to. Bisa no, laga tur hende su bida escapa, anto ami keda ta e ultimo pasobra nan tin scapa nan bida. Y ta mesun cos cu un avion. Cierto manera wak e dame toch? Ta e piloto tin cu bandona e avion ultimo. Ta e capitan tin cu bandona e barco ultimo. Kico ta e persistencia Ami ta yama nan pober awor aki pasobra no tin otro palabra pa nan. Kiko ta e persistencia pa vacuna e pober personanan aki? Pero anyway esai ta un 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 ehempel di e parti di presion politica di Hulanda. E parti economia tambe nos ta mira awor aki mes por ehempel e asunto di Bopec caminda cu ya informacion tin cu bay bin bay bin siendo cu si nos tabata tin nos propio gobernacion decisionnan por a wordo tuma aki na Decisionnan pa yuda e boneriano pa e keda cu trabou, pa e haya trabou, pa e keda cu entrada, pa e keda biba normal. No bisa ma dicidi di cera cranchi, un por trece un cent Boneiru, un por trece ni cash Boneiru, anto un por yuda nan tampoco pasobra bo no ke yuda nan. Exactamente, esey ta otro cos James. Si, laga nan, so no ta un asunto, bo cera cranchi, cent por trece na Boneiru pero no ta mi asunto. Asunto di kendo? Asina gobierno a bisa, Hulandes gobierno a bisa, ke su Boneiru a bisa, mes mes wak ku tiki nan di, bo semper drenta Boneiru, pasobra, pero no ta mi problema pa solushoná e problema tampoko. E e hopi kurashi nan aki tin. Asina e, si. E parti sosial tambe, e parti sosial ta vooral ami un di e partinan ku mi a mira sosial ku tin problema ta e parti di, mi sa ku bo ta kòrda James den prinsipio di. Despues di dies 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 bo ta haña ku si no ta bai bon ku e famia ta bira kita e yunan for di e famia. Anto sosialmente, emoshonalmente e kos aki ta un desaster pa e kriaturanan ei, pero outomátikamente Hulanda ta nuebe ora leu kiko e tin kunes i bo ta kue e muchanan aki ainda hiba nan promé tabata vooral se kamakamba nan mes ta despues ultimo nan a kuminsá adaptá pone muchanan serka Personanan de la tierra nan ta yama nan. Pero e kos aki tambe ta interumpi e parti sosial. Mesun kos tambe e invashon enorme di Hulanda. Sosialmente e kos aki tambe ta afekta nos nos. rasa boneriano, paso manera nos tur sa James, bo rasa tin su parti identico. Ku ora ku e mayoria djafó, e ta e ta influensh'é, e ta influenshá e parti sosial einanan. Nos tin e parti tambe pa sigurá e parti di avanse edukashonal. E parti ki ya, esaki mi por papia ampliamente dje, pero mi ta bai gewoon kort en krachtig. Mi tin e parti di Nelson Mandela ku ta bisa ku edukashon ta e arma mas poderoso na mundu pa kambia mundu. Bo edukashon mester ta un adaptá, ahustá na e psunan ku tin mester di dje, tin ku us'é. Ami ta bisa semper enseñansa ta pa amplia konosementu, bo sa, desaroyá bo inteligensia etcetera, pero pa aki ratu abo komo de la tierra por funshoná optimal den bo komunidat. Osea, edukashon, enseñansa, Ta pa amplia konosementu di e boneriano, e mucha boneriano, ku ora bon mi ta bisando ku e mucha dominikano di haitiano no, paso una bes ku nan bin biba kinanan ku nan ta parti di nos nan tambe, ami pa mi James, nan ta boneriano. Bo a komprende? Dus ta p'esei mi ta kuele amplio. Pero e mucha boneriano amplia su konosementu, desarayá su inteligensia, stimulá su inteligensia pa asina p'e por Bo por komo dosente bo por forma e mucha aki pa asina e por kombertí na bira un profeshonal, por ta un chapidó profeshonal, un dòkter, un yefrou skol, un trahadó, bo sa, pero profeshonal den su trabou, riba su tereno pa asina e por funshoná optimal den komunidat. Riba su isla. Riba su isla pasobra ta djake ta automaticamente sea ke bai Hulanda bin sea ke bai Merca bin sea ke bai China mes bin e punto ta ku e ta bai amplia su konosemente ei fo aun mas p'e bini bek pa bin konstrui yuda traha su pais. Unda nos ta bai ku hulandes? Unda nos ta bai ku hulandes? Ami ta bisa si mi mi ta komprondé wak. Mi no ta kontra hulandes. Ami semper ta bisa hulandes komo vak. Mesun kos ingles komo vak. Pero nos ta tin. Spañó komo vak. Si, hulandes, nos ta tin ingles, nos ta tin spañó, nos ta tin hasta franses men kòrda. Franses tambe komo vak. Si, franses ta vak inderdat. Pero e transpansamentu di konosementu mester tuma lugá den bo idioma. Pa bo komprondé, paso ta esei ta e punto, James. Bo tin ku amplia bo konosementu. Bo ta riba kaminda pa desaroyá pa bira profeshonal. Wak, bo ta bin ku idioma serka mi, kòrda bon, televishon ku radio ku Facebook, tur kos ta ingles, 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 un tiki spañó tambe bo por haña. Bo ta bin ku idioma estranhero riba mi, bin kohe hasié mi supuesto idioma ofisial ku tu tweede taal, mi nan ta bisa di dos idioma. Bo ta bin spliká mi un kos den e idioma ei, mi no ta komprondé. Na momento ku mi bai traha un toets, un prueba, na lugá di ora ku bo analisá e prueba akí, bo wak mi konosementu, kiko bo ta hasi? Bo ta wak mi idioma di hulandes ku ta den intensive care. Esaki no ta intensive care ku ta drecha, esaki ta despues di intensive care aki ta Santana kede. Mas claro no canta un gallo. So, paso bo yuda, so si na mal e ta. Si, e ta, e ta malo. Malo, nadie kita fo. Esei ta e realidad. Si. Nos, nos no por nega. Kela pretende, paso bo no studia, bo no siña como vak pa bo sabie. Anto kiko ta e kos ku a kaba daña asuntu? Dor ku tempu di nos, nos tabata siña hulandes na chikitu mesun kos, pero nos tabata tin otro metodonan. E e dosentenan ki ami tabata tin jefrou Gerda, masha bon jefrou mes den eerste klas, e dosentenan ki jefrounan ki tabata ègt hinká bo den e situashon pa bo komprondé e idioma. Awor aki despues nan a adaptá bukinan, pasobra nan ke mende ku e idioma ta nos tin ku aseptá e idioma komo tweede taal òf ofisiele taal. Nan a adaptá e bukinan tambe pa studiantenan ahust'é asina. Kiko a pasa? Ta p'esei awor aki James, si awor aki manera dia ku ami tabata tin diesdos aña, e hulandes ku mi tabata papia i awor aki un mucha di diesdos aña no por papi'é ni maske ku e pober ke. Esei siña nada, e siña ni papiamentu, e siña ni hulandes, e sa nada. No rabia mi bis'é asina, mi ke mei ta, wak, Suzy. Lokual a bisa aki, pa nan komprendé ku aki ta un derecho humano. Sí, ta un derecho ta. Komprendé, edukashon den bo idioma materno ta derecho humano di e mucha boneriano. Lokual a pasa aki nan ta trapando, violando derecho humano. Dame bisa ku aki bai riba internet awe tardi òf mañan. Nan por subi riba Bai buska website di UNESCO. Sí, sí, bai UNESCO buska tin tur lokual kos di lokual nan idioma. splikando over aki idioma den bo Kumsa edukashon den bo idioma materno ta un derecho humano di e mucha, di bo yu, di bo famianan, di tur hende ku bo konosé. No laga yu hende bin splika bo nada, pasobra nan por splika bo nada riba e tereno ku esei koke a wòrdu investigá, wòrdu raportá i el a bira un derecho humano. Na Boneiru ki nos a papia yen ku. Pero ni comprende ta dicon e con asina Dicon aki. e con asina Hinca aki. kico hinca. Anto bo sa, no ta den educacion so e cosa aki ta un problema, den husticia. Ami ta hende ca sinta den diferente casonan den corte. Bo ke men asunto idioma bo ke men? Idioma. Si. Bo ta haña cu e huez, ke fiscal, ke eseinan ta papia hulandes, bo tin un tolk Einanan, ku e e esun ku ta wòrdu sea akusá pasobra ta presis ta será bo mester ta pa bo bai korte. Tin yen parti mas bo bai korte. Pero komo sea, e e e shon ta tradusí, e shon ta tradusí. Pero wak, den bo den bo idioma bo ta ekspresá bo mes mihó. E wes ei, makamba, sí tin derecho di duna su veredikto, su vònes den su idioma. Anto ami wo, ami mes ku ta, mi mes ku ta e center point, mi no por papia mi idioma paso e no ta komprondé mi. Bo ta un víktima na prinsipio, kila víktima, bo bo sali Víktima dje bo den ta keda. víktima. Bo Bo sali ta na yega, ora bo bo sali dje bira, den víktima, ke men sí, nunca so bo ni un chens. ora bo bira grandi tambe, ku bo bai spesialista keseinan tur, hulandes. Dios kiko a pasa bo ta hende grandinan vooral ta bisa ya ami ta legu mai koe e pia ta morde si pero ya lo ta manera nan ta bisa rincon malesa di gran lo ta bies paso pa bo bai bo specialista ta papia hulandes ban pa nos ban fustan awo kiko dikon James paso nos i nos enseñansa no ta na nos idioma ku ta buta ku e muchanan no por amplia nan konosementu sufisiente. Pa nan por bira profesional, pa nan mes por bira hues, fiscal, specialista, dokter, etc. Ta p'esei bo ta keda e cos mene un circulo vicioso, no? Y tur esakinan na momento cu nos ta, pasobra e parti di idioma materno ya caba manera James a bisa e cos ei ta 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 oficial caba, e ta vastgesteld, Sí, ta un derecho humano e ta, ta un derecho humano e ta. Pero na momento cu nos bay riba e lista aki, e ora e Nacionnan Uní por. Bisa hepa, e kos aki Ta boso ta mostra mira. ta bon, ta Si klop, asina ta ku klop. enseñansa ta bon, anto unda tur bosnan profeshonalnan ta? Anto. De la tierra. Ta blo keda manda profeshonal makan makamba, pero e te ki ora e mucha e boneriano ta bira profeshonal te pa e mes rule and deal pa i ku su Boneiru. Tin tambe e tratamentu hustu, esaki tambe ta bai atrobe den parti ku mi a konta di korte, di skol tambe ta un trato inhustu ta paso mi ta hañando enseñansa di un idioma ku no ta di mi i outomátikamente mi desaroyo no ta bai manera debe ser. E ta un e ta fair, e no ta Asta ora ku nan hasi tèst ku bo pa bo bai skol avansá. E test ta na hulandes. Dus bo por imagina bo, James, ku bo ta diagnostikando e muchanan aki riba un nivel ku no ta di nan, ku outomátikamente nan ta resultá den un nivel ku no ta di nan. I ta kiko ta pasa? Bo ta haña nan ta frustra, nan ta fada, nan ta kore kaya, nan mester no kai bai skol, nan no ta bai skol, etcetera, etcetera. Koe ta un krimen e koe ta, so kitando derecho di desaroyo di un mucha. Ta un krimen e ta. Nos ta komprende aki, pero. Poko poko nos lo bai sa kiko e ta un crimen bo cometiendo. E ta bisa na final tambe ku protekshon kontra abuso. Esakinan ta e abuso, abuso den enseñansa, abuso den hustisia, abuso den finansas tambe, pasobra ora ku bo tin un entrada, pa un simpel entrada bo tin ku yena papel, bo tin ku, pero ora ku puntje kòm e paltje ken supos ta disidí? Ta Hulanda. Dus ya, Hulanda ta biba aki, Hulanda sa ku un kai webu ta tantu sèn. Ku e sèn ku e ta duna mi aki manera kinder bai slaga subi januari ei ku dos dòler. Dos dòler, la subi si, nan bisa la subi. Si, el a bira 85 Pero la subi, dòler. nan skibi asina grandi korant la skubi? Si. Kai sigur, Si. la subi, kuantu sèn? Mi tin un idea, dos dòler. El a subi ku dos dòler. Kibo kibo kume ku dos dòler subi? Eksaktamente, eksaktamente. La subi si. Mi yu mes ta bisti lens pa luna, un lens ta dieskuater dòler, dos lens ta bintiocho dòler, James. E awa di lens ta dieskuater dòler. Ke men di, bo tin un idea. Nos kos a mehorá si, paso la mehorá, so la bai ku dos dòler. Ta p'esei hopi bia nan sa bon ta ken nan ta skohe pa bisa ku kos a mehorá. Esei ta e promé parti. E di dos parti pa desaroyá propio gobernashon. Pa tene na kuenta e aspirashonnan polítiko di e hendenan. Esei tambe ta un parti hopi importante pasobra bo ta haña mas hende ta mas den polítika. Les e kompleto despues pa bo bin bek na dje. Sí. Pa asistí dan, asistí nan den un desaroyo progresivo den polítika institushonnan liber. Anto e ta bisa according to the particular sirkunstanshanan partikular di kada teritorio ku su hendenan ku nan stage, nan. Diferente fasenan di Fasenan di di desaroyo. Si. Si. Ma kere esei tabata duidelijk. Si, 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 si. Ke men di ku nan ta asistí, nan ta sòru pa bo desaroyá bo propio gobernashon. Si, Nan ta yuda bo, des ke nifiká manera parti di bèk rejo papia Susi, nan sòru pa bo yunan, bo mes hendenan. E yama propio gobernashon pasobra bo propio hendenan tin ku goberná. P'esei e yama propio gobernashon, bo propio hendenan mester den posishon di gezaghebber ku ke yam'é, posishon di sekretario, posishon di direktor di bia, direktor di Telbo, direktor di tur bo institushonnan. Pasobra ta bo propio lugá e ta, bo propio hendenan e dirigié. Ta p'esei e koke para pa propio gobernashon. I esei ta nesesario tambe, James, pasobra bo propio hende, bo propio hende ta komprondé bo. No, p'esei ta bo derecho, no komo esei bo ta derecho di isla. E estranhero no ta komprondé bo, ni maske ke ke. E por bisa bo si, mi ta sinti pa bo, mi ta sinti pa bo, pero e ta sinti pa bo bèrdat? No, pero ni esei mes, e no tin e derechi riba bo isla, riba su pais e tin derechi. Si no, pakiko nos a existi anto? No, e isla aki, si wak, si nos ta independiente, si nos ta independiente nos por papia over e koke awe, e koke spesialmente pa islanan manera nos ku mester desaroyá. Exactamente. I nos desaroyá manera papia na pensa nos tin mantene nos kultura, nos mantene nos norma i balornan, nos kosnan ku nos haña bon, úniko manera ku bo mantene ta si bo hendenan dirigí e isla. Ku bo buska un hotel den otro lugá, nan bin ku nan kosnan, manera so e manera bislao, no na Hulanda nos nos ta konosé San Juan, pa ke ko'i geluid overlast. Esei ta un punto simpel pa diskutí oye, pero mi ke mende. Bo ta kibra un persona asina tambe no, bo sa James, bo ta kibra un persona asina. E parti di tres si ta pa pas internashonal anto ku siguridat. Esei automáticamente ya fue ora cu bo mes hendenan ta goberna, bo mes hendenan por desaroya nan mes nan idioma, automáticamente bo ta na paz, bo ta trankil, bo no tin stress, paso e hobennan cu ta studia nan e por studia trankil, paso bo no tin stress cu bo tin toets, bo no tin stress cu bo tin bay traha un cos cu bo sa bon cu bo no ta comprende, bo tin stress Bo sa ki ta para di bo? Bo sa mes ki ta para di bo futuro. Paso ta un un hende ta. Te as bo riba un koko, bo no tin nada den bo man. Anto, ma bisa semper nan mester bota e kos ei, imagina bo ku nan hinka bo den skol awoki na China. Eksigi di bo ku bo tin ku bira algu. Kon e koi ta bai? Susie, e ehempel mi a usa ku e hulandesnan aki ora nan diskutí ku aki, nan diskutí ku mi over e idioma aki. Mi di bo sa ke komprendé ki mi a piano dje aki? Magina bo maña mainta, awe ki dia, awe djarason. Magina bo maña mainta, djaweps, na Hulanda, Tur mucha, tur bo yunan, bo yunan, a bai holandes nan aki no, yega skol mainta, dilanti skol tur meneer a papia chines ku nan, si, meneer òf jufrou, anto tur e bukinan nan habri a na chines. Abo ke komo ki mi a piano ku bo awoki? Splika mi ku bo sabi, tur kos ku a splika mi, splika mi awor kon bo ta bo komprende ki bo, maña mainta na Hulanda, tur mucha na Hulanda ora nan yega dilanti skol, Nan papia chines ku nan, chines ta nada kontra chines no, pabia nan komo nan ta papia algo kontra chines, un ehempel nan duna aki, tur manera ku e for skol a kuminsa papia chines for yendo den kurai skol, Tur dia dilanti klas, anto ora bo habri e bukinan ei tambe, ta chines tin skibi den dje. Bo ke komprende ke papiando bo? Ke manera tur e sabinan na Boneiru ki ke defende koki, te koe bo tin komprende. Bo ta desgusta, bo ta kibra e mucha i huntu kuné bo ta kibra e profeshonal, bo ta kibra su futuro. I ora ku bo mira bon bo ta kibra futuro di henter su famia. Paso ke mucha i bira un kos ku no ta sirbi mañan. Tur hende bezig kuné, tur hende tin preokupa, tur hende tin doló, no tur tin problema, no tur tin doló, pasobra no preokupa ke yu, ke famia, kiko ke pasando den. E ta bira un problema. Awor si bo komende ku e chines no, ami kier sa abo abo chines bo ta hori. Nan lo bis'é no, nan bis'é no, abo chines hori. Si bo ke komende kos e ehèmpel aki. Ahorita ta otro kos bo ta, bo no ta hende bo ta, ta otro asuntu. E parti di D ku ta parti kuater aso ta sinku nan ta pa promove la mi yama constructive measures, partinan konstruktivo den desaroyo Pa enkurashá investigashonnan, ata otro parti, en tu Koperá. koperá un ku otro kaminda por i kaminda ta apropiá ku laga nos bisa instansianan internashonal ku un bista riba e logro práktiko di e parti sosial, ekonómiko, sientífiko, metanan. Dus metanan sosial, metanan ekonómiko, metanan sientífiko ku ta poni pone den e artíkulo aki. Vooral e parti di investigashon James. Mi mes tabata bezig ku mi yu ku tabata kere hasi un investigashon pa mira ta dikon hendenan ta muri na Boneiru, pakiko hendenan ta muri. Dikon, pakiku, kuantu hende ta muri, etsetera. Paso nos tur sa ku hendenan a kuminsá muri awe so, awe so m'a mira sinku persona, anunsio di sinku persona morto na Bonaire aki. Atrobe, pero anyway. Dikon eksaktamente ta kos ku nan ta yama e koi doodsoorzaken statistiek. Nan tin e kinan, Susie? No. Nan, nan no tin Mi yu, bo sa kiko nan a manda mi yu hasi? Nan a manda mi yu kambia su investigashon pasobra e kos ei no tin na Boneiru. Awor dikon? Tur kaminda mundu ta. Na Boneiru so no, na mundu tin e. Tin derecho Ban riba papia e ku kos kiba nan ei. komprende kiko pasando Tur kinan. derecho riba e kos ei paso bo mester sa Dikon bo hende nan muri? Hende nan ta muri, ok. Pa pa bo yuda Awor, di si kambia e tabata algu sistema kiko normal. pasando pa bo yuda nan. Si, si tabata algu normal, ami ta bisa bon tin problema ku traha e statistik ei. Pero ya kaba manera nan ta bisa e koi ta ole waranau, ok. Palabra Su parti. waranau, mi palabra mi konosé, despensa. Ta ole stinky. Ah, si. Mi konosé waranau. Mi sa mes mucha Si, si, si. palabra. Sí, nos a bai hasi investigashon te na hospital, na kasa mortuario, dikon no ta buta un doodsoorzaken statistiek. A bin resultá ku na momento ku bo muri, bo mester yena un AB formulier. Anto dor ku tin problema, supuestamente, ku e yenamentu di e AB formulier, ku ta e rason pa ki motibu e hendenan ta muri. No, kada hende a muri pa un motibu. Sí. Dan tin dos, bo tin, mester ta un kos pa bo registrá e motibu ku la muri. Sí, pero tin problema ku e registramenti. Dikon? Paso, segun nan, un na promé lugá. Mi skucha hopi, mi tambe skuchando bon. Dòkter, tin diferente dòkternan ta bai bin. Na di dos lugá. Awor tin ke hende a muri na kos ku nan ku nan konosé na mundu, ta un morto ku na Boneiru kon Nan ta segun nan. Oke na Boneiru hende a muri di algu ku nan no sa na mundu ku nan a muri dje, pasobra tur hende tin un motibu A, B, C, D ke por muri dje. Si. Ke hende na Boneiru muri ku no ta riba e lista di hendenan ku a muri na mundu ei? Nan suppose tin si, pero. Puntra mi puntra no. Si, tin pero segun esun e dòkter ku ta tei e dia ei, so e tambe di ku nos ta fil una ke ta bai. E di ku nos manera awoi mes tin un señora nan di e ta basta tempe ta malu. E señora ei ya na mo di bisa supuestamente e taba e tin kanser. Pero si e señora aki haña un ataka di kurason awor aki fayesé e no a muri di e kanser el a muri di un ataka di kurason. So el a kuminsá splika Ku kanser no por desaroyá ataka di kurason segun e. E ta splika nos ku tin otro dòkter ku ta bini ku ta pensa ku sí. Bo por bo tin ku skibi ku ta di kanser la muri paso kanser ta desoya ataka di kurason. Dus e di a lo largo e dòkternan ta bai bin bai bin bai bin bo no por bo no ta kedando kla kiko eksaktamente ta e kos ku e persona a muri di dje. Pero un kos si e ta sa di a bisa nos ta ku morto natural si e dòkter ei tabata dia nos a bai tabata tin dos aña e dia el a keda na Boneiru. E no a mira un morto natural na Bonaire aki den e dos añanan. Mi di con esnan aki pero ta straño, paso yen bia ta tin e dokter a bini na na constata morto, morto natural. E di cu mi, e di cu nos imposibel cu un dokter por yega haña bo morto, anto e dokter por bisa cu no esaki a muri di morto natural bay diri. Imposibel. Mester tin un motibo cu bo a muri, mester tin algo a sosode pa bo muri. Mester wordo haci un autopsia. Anto aki nan na Boneiru nan ta hasi lijkschouwing. Nan no ta hasi autopsia. Pa autopsia e nan mester bin di Kòrsou. Òf si no nan tin ku manda bo pa NFI Hulanda. Òf manda bo mes Kòrsou. Pero aki na Boneiru nan ta hasi lijkschouwing. Anto ku lijkschouwing hamas i nunka Bo por determiná James bo por determiná rason di morto. Dus kiko ta pasa? E dòkter ki a bisa nos gewon, e ta bisa nos, na Bonaire aki, ora ku si bo no tende ku e anatolo, anatpatologo òf ta kiko bini Kòrsou, ta pasó ta gewon un lijkschouw e na hasi. Dus ya kaba e AB formulier ei ta robes. Sí. Ke men Dus e ora tur ei. hendenan ku a muri Exactamente. no tin un no tin un kousa spesifiká pa nan Ta ke men di p'esei nos no por bas tin tin doodsoorzaak kousa statistiek paso e koe ta bira un chaos. Esaki ta tambe ta un ya ta un ta un Sí. krimen bo ta Ta komete un kon krimen sí e ta. kon un pueblo paso Paso un bo pueblo mester sa. mester Sí. registrá paso dikon bo tin registr'é pa hopi motibu. Bon, no pa hende e doño, no pa hendenan ku famianan, famianan tin otro problema. Famianan yora, no sa konformá, esei nos a hasi pa años, pa siglo, esei ta problema. E motibu ku a registrá esei ta pa pa bo mira ku tin tipo di kosnan a desaroyando den un komunidat. Si tantu hende muriendo di esaki, di esaki, di mesun kos aki, e ora bo tin ahustá bo maneho di salubridat pa deal ku e koi. Pero ku hende muri pa naturalesa, bo sa pakiko nan muri ke mai bo bo a ahusta nada, bo bo bisa, bo bo kambia nada pa yuda hendenan si kiko kiko tin deal kuné. Na papia rustig we tardi pero. El a bisa nos ku den e dianan ultimonan aki el a pasa eksperensiá ku dos persona ku a muri di morto natural. Anto el a bisa nos ku e mes tin un problema ku e kos ei paso. Dos hende no por ta muri di morto natural anto bo no ta specifica kico t'e morto. Si ta ataca di curason ta kico ta basando? Globalmente ta birando calor? Of bo Of tin kico cu ta gana e roson, campaña? kico ta e origen den morto natural? Si, Maske ta sebo si, tin pone. si. Como e morto natural, kico Si. origina e morto natural? Exactamente, pero ta kico Curason stop e ta? bati, Si, si ta. rosera Dicon? stop e hala. Dicon? Bisa un con, splica un con. Dicon? Paso si diferente hende ta muriendo por ehempel di un paro cardiaco, Si. Ta algu den e aire of no ya nos tur un por tin calor pa daña ataca muri of mester tin un razon enton el a di nos tur cos tin su razon un ataca tin su razon un un cualke cos tin su razon y bo mester sa bo mester sa conocemento di dje bo mester adverti mesun cos pa bo adverti e persona tambe pa adverti Pueblo tambe cu hey, Tal awor aki como hopi tene hende cuen, ta hañando tene cuenta que ataque di esaki, tene cuenta que curason. esaki. Nos ta bay investiga, ta door di e calor, shonan corda bon bebe awa, no cana cabes su no den solo, anyway bo por bira cualke cos mas pero awor aki ta awor ki ta free for all e ta bay. A palabra bo saki mi boca, free for all. Free for all e ta bay. So Bonaiano ta wori, Bonaiano ta humilde, nan ta puntra, nan konformá, nos a yora, nos a yora, sende nada malo aden, pero e problema ta ku bo por skapa bida di un otro hende, evitá doló na otro un famia, evitá e doló, esei ta e problema, si nos keda ketu, keda no keda kai un pa un, I nos un pa mester un, no keda komprondé. yora, keda dera, tera no kaba. Sí, i nos mester komprondé, James, No, kaminda di kaba kaba. nos a bini, bo ta biba riba mundu, bo ta kumpli ku bo vishon, bo mishon, bo meta, whatsoever, bo ta bira grandi, na momento ku bo bira grandi, bo bo sistema mes ta kuminsá shut down, etcetera, etcetera, ochenta, nobenta, shen aña. Despues automaticamente e curpa ta give up bo ta bay. Pero un hoben, ami ta yama nan hoben, cuarenta, cincuenta, sesenta aña ta hoben bo ta. Sí. Bo tin Con bo por derecho, ta malu? bo tin derecho biba, bo tin Awor si derecho nos tin biba, un por derecho ehempel, ta pa bo si biba. nos tin tantu hendenan cu ta malu, un ehempel di cancer, ta algo den nos alimentacion cu no ta bon. Kiko ta? Mester bai investigá pa bo bisa, hey, ta tal i tal kos, tipo di hendenan ki ta kome, so nan kome ménos de kos aki. Awor aki si nos mester bai trae dòkternan, nos no kome mes, keda ku hamber, keda ku hamber. Ya se skape Pasobra hoy. tur kos ku bo kome no ta bon. Awor kiko si ta bon? Pero esei ta e parti di, e parti di. Investigashon. Di investigashonnan. Anto automaticamente nos atrobe, ora cu bo tin, bo ta riba e lista aki, nan ta controla cu e investigacionnan aki ta wordo haci y nos tambe como de la tierra tambe tin interes pa nan wordo haci. Un otro par di investigacion mi ke inform, nos ta papia riba dje, so koki nos ta bai sigui papia over dje, pasobra ta hopi cos tin trae koki hopi, henter henter nos bida. Si, exactamente. Nos bida socio-economico. A delineá aki den ke tur faseta dje bo por bai bek pa yuda. Riba parti di investigashon ei tin un parte ku hendenan por komprendé na e momento aki. Por ehèmpel, awor aki abo bo sa purba hasi investigashon i no ta bai, right? Ku pidi Hulanda bai hasi investigashon, promé ke yega nan, nan a splika nan kina tin investigá, anto e resultado ta e resultado ku ku por ta ku nan ke tende, nan ta bai tende, bo nan a tende dje mas tampoko. Den kaso ku nos a riba e lista, por ehèmpel, bo bisa riba e lista ei, por ehèmpel, por hasi, nan por hasi gevraagd òf ongevraagd. Si tin un situashon desaroyando den pueblo ku mester atenshon, ku nan ke tende, manera bo sa buska informashon i nan keda kla, bo por hasi yamada komo organisashonnan, komo gobièrnu di e isla, kon ta bon. No debe pidi Hulanda permit pa nan bin yuda investigá na Boneiru. Nan bin riba nan mes, pasobra nan bin wak e hende nan wak e ora, no ta wak gobièrnu. Nan wak hende, anto nan bin wak kiko pasa, nan bin investigá nan mes. Ke mende e ora bo tin mas posibilidat di yega na solushonnan. So aki no tin solushon pa nada, pasobra yu hende si nan investigá, e rapòrt e malu nan kue pone un banda. Nan pone trabou di Nibud un banda, nan pone. Odebrecht un banda, nan a pone tur rapport Ombudsman un banda, tur rapport cu caminda mester wordo yuda pe, nan a pone un banda. Pasobra nan a traha nan, pero aki nan nacion nan a traha e rapport anto nan a bay puntra nan ora cu nan a raporta, pero nos a traha un rapport boso handle e koki dicon, laga nan contesta dicon. Pasobra nos tin diesun aña caba den e constelacion ki Exacto, un manera hopi clear. Nunca a haci investigacion pa ki razon nos hendenan ta muri. Laga mi core bay na e parti sinku. Esaki ta djis pa e parti ta bisa pa transmití regularmente e sekretaria general informashonnan ku tur e partinan di informashon tékniko, di naturalesa relatá ku ekonómiko, sosial, edukashonal, kondishonnan etc. Pa Nashonnan Unidos. E ora e ta splika e parti, kualke kos otro biaha ku nos bin, nos a bai spesifiká mas den e parti. Mi tin. Mi tabata tin un pa mi a duna we. Paso manera ku nos a kaba papia awor ei, manera tur e kosnan ku nos a kaba pasa den e puntonan awor ei, ami ta haña ku ora ku bo mira tur e partinan aki bo ta ripará ku e boneriano falta hopi informashon. E boneriano ta hopi mal informá. Anto kiko ta pasa ora ku bo ta mal informá e bèrdat? Semper nan hende ta bisa bèrdat no ta haña stul p'e sinta. Ora bo ta mal informá e informashon ku bo tin ta e informashon robes. Anto tin un dicho ta bisa buska e bèrdat. Bo no tin nada di pèrdè ku no ta bo kadena. Anto e parti ku mi ta kier a duna ta di John ocho 32 di Beibel, ta un versíkulo di Beibel. E ta bisa, ya, mi no tin e na papiamentu si. E ta bisa, And ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Mesun kos ku mi a kaba Abo lo bisa sa, hopi, bo mester sa e bèrdat, bo lo sa i e e bèrdat, bèrdat, i e bèrdat lo e hasi bèrdat bo lo liber, hasi bo liber. Bon. Anto ta mesun kos mi a Susi? bisa, buska e bèrdat, pasobra bo no tin nada mas di pèrdè ku no ta e kadena ku nos ta mará na ne. Susi, Danki. Nos a sigui biri e kos aki. Oyentenan, awe tardi nos tabatin un trata, nos a papia over di artíkulo shete tres, ku ta bo ta e derecho ku bo tin ora bo ta riba e lista, bai busk'é bo mes. I sintonisá nos djabièrnè awor sinkor pa un programa similar. Pasa un felis atardi. Chau chau. Hunta. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa.